Pödome ngabakugi pemitsirin shuwa shiki wichar chizo tage ten chinda chube tse chonganin tuante. Enhui shen he zutun lede tsongne kangi tsaruma yuzo nangdo lamsu chebe gyurim nang timge nga choyur nang ne chedo ngogdun cheshin yoba sumbatang. Chilin yidon nishu sosum chida ngabane sung tsongne kang di timge gi nga ne chedo ngogdun cheba di sanay gi koyola nötse tsabchen su yoba mase. Nyekor ki sado shobe nedan tsabchen chungde mangzo ge dökang ki kangbe mangshid nyanga cheshin yoba sungdu. Di kor deyo sanay rane pimi niki rato na chuwa mase. Dinde ngogdun chebe nezu teri mambu yojing. Tedagi koyo la torgyon tsabchen sugu yoba deju nagdu. Chedo ngogdun cheshinbe tsaruma zangbu dini dichudan machu chungu kongsu tsugu yoba tang. Dichudan machu chungur bakzo sobe nedun tang. Sanay ki gengo koyo socha namang la songyob chagyu so nezu mambudan dewa tingsab cha yoba tsirinlagi nyenti na songdu la. Chiso cha ye tengi nyente dembe chebe to mesegi chen yaken ngabjisam chundubo mase. Kongi chato ne bebe nezu deda gyana shungde sengyu gyulam kala deta dun yubre.